Shafiri ngikhathele ukuloku ngiphanda mina ngicila macala ngiloku ngizula ngithwala istrata ngifraza amaphondo yini ngihereza macala ngayicala ngimncane impilo hereza macala ngayicala nginabo mathe agcwala istrata macala ngifraza imali macala ngithula ngifuna noma yini ukuthi ngibe trendy indaba neplug beseli ngihlele ngicala macala beseli ngicindezela ngabantwana ngibhema ama-trucks ngiyintwana ngiloku ngiphanda ngizula ntwana ngithwala istrata mani ngibamba nenkunzi ehle kule life leyangikhinya ngifisa nokushona macala nawe uyakena lana engiphuma khona siyabuya macala isikhathi sokudlala lana sikho emana uvuka ekuseni nawe mani uphande ngazo ezonke indlela ntwana yami mana uzame wenze noma yini usithola ugrand ngoba barilama-ke uzokusiza ukukhala kusizi next ntwana lana uzokhala waloku ukhala uzosala macala uloku uzibuza ukuthi ekhambeni uzobona ngathi wena ucast ubone ucast macala manihani next ayikho leyo nto ukuthi wena ntwana ulezi usabuhereza ntwana yami ubizi uyakhala ntwana wena ubizi uyakhala ubani ozokusiza uyakhala uloku uyakhala ubizi uyakhala wena ubizi uyakhala wena ubizi uyakhala ntwana ubizi uyakhala bhekani yena ubizi uyakhala Shafiri dala kutshela ukuthi ntwana vuka uyophanda akusiza ukhala bheka nuyo asafari ukhalela abani mina ntwana dala ngakutshela ukuthi mina ntwana maseyidonsa ungangicabangi ntwana ngoba dala ngikutshela ukuthi asifaye siyophanda wena ubhizi udlala ubona ngathi siyadawuna mangitshela ngezaka bheka nuyakhala utshela abani mina ungangichazeli next angifuni ikwazi next mina dala ngakhapha ngakutshela kudala lokhu yamzukwana ntwana sibancane ukuthi bheka barilami kufuneka inyuke liphatha njani ishisa wena ubroku ungana next ntwana yami ungakhoni nokuthenga idatha le-5 rand ntwana mani yahluleka boy awuvuka uphande ntwana mani awugcwaleni estrata kusenamanje mina ngiphume e9 ngiyasitala ekusengiyaphanda ntwana yami ngigcwala nestrata ngekulungi mina ntwana dala ngisidale shit ngayikhanda rehe ntwana mani bengisesentwana bengisakhula nami ntwana mani bengisaphusha iphupho ntwana yami bengifuna ukuzibona ngiphila krene impilo efenzi ntwana impilo e-right impilo encane ntwana yami ngiphethe nejik yase-Cape Town i-yellow bone ikhaladi ntwana oright ntwana krene ntwana ofensi ntwana oha